那一次出来就第一台飞机抽出来了。这台阿发的哦，当发的，这台羊这边没。Good morning, ladies and gentlemen. This is Captain speaking. Due to ATC traffic flow control, and we might be delayed up to 10 minutes before pushback. I will keep you updated if longer delay happens. Thank you very much. 各位女士、各位先生，大家早安，这是机长的一个广播。刚刚接获塔台的通知，因为流量管制的影响，我们预计再过10分钟之后才可以后推。要持续注意我们 delay 的时间，也谢谢各位的耐心配合，再见。电影新闻这边来帮你翻译。